ataupun dirogoh benda yang berat-berat muslimin muslimat sehingga mengandung dapat anak dan sekaliannya, Masya Allah, saya memberontak. Saya salahkan Allah. Kenapa Allah tak jaga saya? Kenapa Allah biarkan benda tu berlaku pada saya? Saya membesar dengan trauma. Saya membesar dengan membenci diri. Saya anggap saya kotor. Saya benci lelaki. Sebab apa? Dalam tempoh itu saya hidup dalam keadaan nak bunuh diri, dia cerita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jangan banyak fikir, banyak zikir. Banyak fikir banyak guna otak. Itu yang kita rasa tak kuat. Kita rasa terbayang-bayang apa orang buat. Terbayang-bayang apa yang kita dah berikan, apa kita buat. Terbayang-bayang, kita rasa sedih. Fikiran akal. Tetapi banyak zikir di hati. Kalau zikir pada otak je pun tak berkesan. Kena zikir dengan khusyuk di hati. Kadang-kadang ada orang mari nangis-nangis menggeletar jumpa saya kata, puan jangan banyak fikir. Puan cuba alihkan sekarang banyak zikir. Sebab bila banyak zikir sedang membesarkan hati nurani. Dan disitulah tempat letaknya redha, sabar, bersangka baik dengan Allah, melihat sisi-sisi hikmah daripada ujian. Subhanallah. Sebab bila banyak fikir memang kita kembangkan otak kita. Otak kita pun ingat balik benda lama apa semua, kesedihan. Itu yang saya boleh jumpa ada wanita walaupun dia pernah menjadi sumbang mahram ataupun dirogoh benda yang berat-berat muslimin muslimat sehingga mengandung dapat anak dan sekaliannya, Masya Allah, tapi dia sebut saya redha dan saya maafkan si pelaku. Bukan mudah muslimin muslimat nak sampai tahap sebut macam tu, saya redha. Walaupun masa tu saya kecil, dulu saya memberontak. Saya salahkan Allah. Kenapa Allah tak jaga saya? Kenapa Allah biarkan benda tu berlaku pada saya? Saya membesar dengan trauma. Saya membesar dengan membenci diri. Saya anggap saya kotor. Saya benci lelaki. Sebab apa? Dalam tempoh itu saya hidup dalam keadaan nak bunuh diri, dia cerita. Nak bunuh diri, tekanan mental apa semua. Maksudnya kesan daripada dia jadi mangsa rogol. Tuan-puan sekalian, bagaimana dia malu orang kampung tahu itu ini. Maksudnya bukan rogo tu saja yang menjadi ujian, tetapi ujian yang mengikuti selepas itu. Tapi saat dia jumpa dengan saya, dia kata, Ustazah, saya redha. Sebab redha Allah lebih utama daripada kesakitan saya. Bila saya belajar, saya baca, saya jumpa hadis Nabi yang Nabi sebut, barang siapa yang redha dengan ujian Allah, maka dia akan dapat redha Allah. Dan barang siapa yang marah, sama ni saya marah sampai saya rasa hidup saya tak akan bahagia. Rupanya dengan saya redha, Ustazah, Allah buka jalan-jalan. Allah hilangkan sakit yang saya tanggung. Sebab walaupun orang tu datang minta maaf sekalipun, sakit tu tak hilang, Ustazah. Rupanya hilang dengan kita redha. Sebab yang menghilangkan sakit adalah Allah, bukan orang yang buat salah pada kita. Tapi Allah yang hilangkan sakit tu. Kalau orang yang buat salah dengan kita, buat jahat pada kita, minta maaf, yang kita dapat puas hati, rasa lega. Tetapi rasa tenang, rasa redha hanya daripada Allah. Bermula dengan kita redha. Sahabat-sahabat, muslimin muslimat, minta maaf ya.